Kazak Katnaş Yolları Üniversitesi KJU kuraması Almatı kalası. Жүрегімде қалмай сіз неме, сіз қалдырмай өтшай көз неме. Қиял келіп жетті бізге де, бүгіннен үміт іздеме. Етті. Жайдарманда сол бар қан жама, болса дағы бізді қан сана. Айдарманды хош көретін көрермен хош келдің. Нұреке, не алған бітпейтін хош келдің, не алған бітпейтін хош көрдік ол. Тұратсында шы бірде жағадан алмай. Бүгін финал. Өз-өзімізге есеп беретін, анықтама беретін кез келді. Хош көретін дегенім, Айдарманды хоштайтын жанашыр болатын көрермен ғой дегенім. Хош есен сау дегенім, есен барда сау жүздессек деп едім. Айбеттеңіздер ағайын. Жақсы апа деп сөздер ғой, несіне айбеттеңіздер деп тұрсыз? Сыншы көп қой, ағзар сыншы көп қой. Дегенмен сынға сынып кететін біз емес ағайын, тағы да айбетпесіздер. Өздеріңіз білесіздер, біздер көбіне көп әңгіме айтамыз. Мына әңгіме жол қысқартады деп финалға қалай жеткенімізді де білмей қаппыз. Мына осы жерде әңгіме айтып тұрғанымыз, мына сол бір бала кездерімізде үлкен кісілер әңгіме айтып жатқанда шошаң-шошаң, жыртың-жыртың етіп солардың әңгімесін бөлмей, ойып тыңдап отырған біздің арқасы шығар деп ойлап қаламын. Мына арт жағыма қарасам, сол бір бала кездердегі әңгімелердің ыстық илеп есет. Ойлап қоямын, артымыздан біреу әңгіме айтып жүрген жоқ па деп. Мына бүгінгі ойынның тақырыбы біз жанбасақ лапылдап екен. Бәрекелді. Мына Алматы қаласынан біздің келуіміздің өзі осы тақырыпты қамтып ашып тұрған сияқты. Мен Алматыдан басқа мен көп лапылдап жатқан қаланы мен байқап жатқан жоқпын. Мұнда. Мына қазір осы дыбысты Алматыда көп қосылатыны соншалық кейбір тұрғындарға осы әуен ұнап, мен телефон қоңырауына қойбағанмын. Алло, Саша, қалай жағдай? Хорошо, Нұрбек, красавчик, продолжай в том же духе. Я рад за тебя. Сен көріп отырсың ғой, рахмет көңіліңе. Ты че, Нұрбек, скажи по-русски. Немене, мен саған тәуелді ме едім, Саша? Ты же понимаешь, я пошутил, ты же КВНчик. КВНчик, КВНчик, я басқа шығатын болдыр ғой. Рахмет жақсы. Мен түсінбедім, Нұреке, ана орысша, сіз қазақша, ана өзі бірдеме түсініп жатыр ма? Түсінеді ғой, түсініп тұр ғой. Сіз ше? Мен смелі ғой. Нұреке, осы орайда менде бір сұрақ болсын. Мына өмірде ақша қымбат па, әлде ақыл қымбат па? Ақылың аздау болса, ақша қымбат па? Ақшаң аз болса ше? Ақшаң аз болса, өз-өзіңді ақылдым деп жұбатасың, басқа не істейсің? Баяғыда бір жігіт айтып жатыр дейді да, әттең байып кетейін десем қолым тимей жүр деп. Нұреке, бүгін бір мен сізді бір мақтайын деп тұрмын. Астанаға қарап бір айтып жібер. Нұреке, мақтай бер енді. Бұл өмірде сіздей тұлға табиғаттың адалзаты, адамзаттың азаматы, өзіңіздей мәрт тұлға бұл өмірде жоқ шығар. Бар шығар. Бәлкім сол сіз шығар. Да, мен шығар, ана адамды мақта бір көтеріп тастады. Сен қай жерде жұмыс істейсің бауыржан? Мен жұмыс істемеймін, Нұреке. Бірақ екі дипломым бар. Жұмыс іздемеген жерім жоқ. Жалпы жұмыс істеуге не керек, Нұреке, жалпы? Ниет керек қой. Жұмыс істеуге ниет керек. Менің бір жолдас балам бар, төрт сиыры бар үйінде. Сол әкімшілікке жұмысқа тұрам деп ниеттенді, жұмысқа тұрды сол. Бірақ қазір үйінде екі сиыр. Жұмысқа тұрды. Ол сонда қалай тұрып кетті жұмысқа? Білмеймін ғой, қалай жұмысқа тұрды.
Ma sendirde mınav onday ne jok pa? Jok. Sen bir svarşikte oqmağan ekensiñ? Mamandığım zanger qoy. Zanger ma? Ekining biri zanger qoy. Sendirde bunday ne jok pa? Mesele jok pa? Jok, jok, bizdiki diplom men mamandık boyunca jumıs jasap atırıq qoy. Oy, qanday mamandık sendirdiki? Säuletçi qoy. Säuletçi? Ha? Mınav Qazmede qimarat qaysıl salın? E bul ertelik bir 2010-cı yıllar salınıp bu Qazmede. Oy, senimde tura ber desey onda, e? Ha? Kaskını şeşip tasa desey onda. Ya. Men Kazakistan kırılış kampanyalarına senim artam. Tövkül baş yarıla koymaz. Da Nureke bir batıldığınıza karaganda bir batır bir orpaqtın bir orpağı emessiz ba deyim da. Onu kaytan çıkardım. Mesela men otandık alımların zerteu boyunca bir şey kat tapsırıp ortalığına vardım. Sütse men ana Batır Aleksandr Makedonskiy'den bir tuvalık belgende jeyin olup çıktım da. Oy be! Aleksandr Makedonskiy'den jeyin olup çıktım. Sonday mı? Hey, sol ras bolsa, menin ana arğı ataların bar emes pe? So anau Amir Temirdik tikeli urpaqtar bolup çıktı go. Oy be! Meni kan tapsırganda süytip aytdı go. Oy be! Da özüngizlerge eşkime bulay katsınız jok pa? Jok ay, menin eşkime katsım jok. Жалпы Нұрекеңнің қаны таза? Қорытындылайық жігіттер. Осы тұрған топқа баға беретін ол көрермендер. Көрерменнің берген бағасын көрсететін қазылар алқасы. Қазылар алқасы сенің әзіліңе қарап баға қояды. Әр әзілдің түбінде бір зіл, бір шындық. Біз өзімізге берілген 5 минут уақытқа бейжай қарама батырсамыз. Сіздермен бірге болған Қазақ қатынас жолдары университеті құрамасы жайдарманды қош көретін көрермен, қош, есен, сау.